Дорогие гости, сакая информационная бирни курьер от студии Гаевгений Тайтонов или Бин Магнекл Гастек Сюрин Сорунтан. Россияга коронавирус тарэсте бир вакцина на регистрации лансагалатлар. Дистанционный лекарингер кергет тохид денер бутунан бүгүнгү бериге. Икитинчал талтан сагалан Канада танагалылы бут аюра остарын бул тур бул булчылахтык бобуллар. Олоқа жаққа, жаққа құтталы өскетерерге ота столбаларынан ма чапчылған ғарсаңардан берділер. Саға күға Илланы Степанова, Белая Троз, Денмель Тоқты көрер оғылыр Ахамал фестивалырын ғала консергер ұллата. Дойду президент Владимир Путин брабытылство челеттерін күттіму неғар алттанар бұрығын нақчеп сетилях ипотека программатын ұғатар гәтті. Білігін балығынне ғудургута соғы, тегінан баран экономика чөлігер түхенерер олды болыр. Үліға қамнасқа барыта әрі дәқсе болбатақ. Экономика сұрық салаларығар ите егер туту өттігер күшіме ғандар балыр ден бәлейтен тұран, чеп сетилях ипотека тос қолын келер сыл ортатуғар дәрі ұғатарға әйті күтіқті. Туста көлі әне премьер-министр Михаил Мишустин солталағынан ағын әйеті. Итінітің президент коронавирус ұтары өсте бір вақ на регистрации на ахтаган тухнелетте. Эпивак корона яна тага ми вектор Новосибирской дага киногран тагарда. Дойду президент мана таганан чумакоп атнан иммунобиологическая митомучинчиер вонна онгран тагарар кин коронавирус тарай все бир санга препарату юрете онгра халджаран тухнан ихнерде. Вице-премьер Татьяна Голикова велите обитнен вектор вакцина магнайга алтон тыгынча доза та готору кеминен таксыга вакцина не анбастакынан чордон тыгынча багалах джон и тенне сюзбиохон ал тонтан ағасасты ақтырылықтыра. Онтан үхіз вакцина ақсынеге білен болары күйтілдерден әтілдер. Нам нужно наращивать сейчас производство и первой нашей вакцины, и вот сейчас второй вакцины. И, конечно, прежде всего нужно обеспечить российский рынок этими препаратами. Они должны поступать в аптечную сеть России как можно шире. Мы продолжаем сотрудничество с нашими иностранными партнерами и будем продвигать нашу вакцину из-за рубежа. Но стремиться нужно к тому, чтобы производство вакцины для заграницы было, осуществлялось прежде всего на, во всяком случае, на этом этапе, на производственных мощностях в тех странах, куда эта вакцина будет продаваться. Республика тағы суғалшыта бүгінгі брифингер хитнер биттеріне наспыт суққаға сақайыргер әбі сүй сатут кихи коронавирус табыта бігергенне. Ол хигер Джокускайга ағуыныз. Онтон ұлыстырлан көрері болла қажыген ұлғығар алтта Нерінгірігі бес алданға кәбәйге мирнеге онна мәңі қаңаласқа төттүй кихи ұрыда. Етенін аллайықа бүлі горна нюрба татта ұс алдан онна қаңалас ұлыстырғар коронавирус татлар. Әсі кихи өріттіпекке олықтан тұрата. Коронавирусная инфекция, как вирус распространяется и распространился по всей республике. И, соответственно, для нас сегодня стоит задача, соответственно, значит, отрабатывать так, чтобы все лица были изолированы, госпитализированы и оказывалась медицинская помощь. Этим сегодня и занимается управление Роспотребнадзора и учреждение здравоохранения. Илдархан Асенекалы әпіуерек медицина, социальный гелюхеттерден ұраты республика бюджетттен қамнастын артелі төліхеттерін бюхан бұрығынан жеттен оларын өлелдерін тұхынан анал жағала тақсан тұрар. Онтон өскөтін білігет ұғыл жыр түген егер тәрілді ұғыл жывыт кейі қайда жағынықтағай. Бұ тұхынан келер материалға көрің. Саха сиригер коронавирус жаңа билле элбен республика салалтата кекке хачақтары киллерді. Туста ғырыны утары оқсухар суғал штаб джекерген биреме члене ғырыдағына қайдақ жаханар туғынан бәрәдегі тәхарды. Бастатан туран оларор сиргенен сығырылыбыт поликлиникағар әриен әбетер облачная поликлиника тенне медседден телефон сығырытын нөңі бұрағыңры қосып. Бүкін ғырыққа тута больничный лист арылылар. Ырыхақ диагноға чопчу биллердері кенені күтті бірге олар ашылар бары болғучу желергер олар оқтақтар. Өскөтін ұл бір әметке хитевлелер болығына тәрілтетігер әриен джекерген чилене тумулағытын туғынан сәретектәк. Салғы үлі берәтші бұ кейіні жеттен үлілерін тәрейектәк. Өскөтін маңық немаса таммат түгенігер төлөбірдәк опускаға бейтер үлігеті күтті сөбілі әмбаран төлөбірі соқ опускаға ғытықтақ. Ұлжыбыт кейі жекергенігер балнишнелліс бәрілі бәт.
Отын ковид диагноза бигерген нағына ұрға бірге оларыр жына 14 күн желергер, оларылыр кенелерге Роспотребнадзор, жеғы оларыр ұрағы тахарбыт күн өттен балнишны лиз арыллар. Оттын жеттен кемері көнлері тұмулабыд ден бұхардақтырына жекерген самоизоляциятан тақсар, үлелер жон тәрілтетігер тиен ұлжыбыт кейі балнишны лиғын әбетер оғы ұлжыбытын бігергетер справканы көрдіріқтәк. Таңара сәлағы сөбілер дилеріне ғыры бүрікен тұрар кемігер келері барары тоқтотон, жеғылыр бұд ордық. Үлі берәтшілер дистанционны үлі көріңгер көйіқтәк сатурниктарын іспейхеген бәлімнектәктәр. Бұтығынан республикатағы үлі онына социалны хайды министер сөйті әйетінерер. Тілілті үлі графикін бігергет еқтәк, жеттен оларын үлі ерттіғі табылларын ұчот тоқтақ. Үлі берәтші сатурниктан дистанционны үлі көріңгер көйір тұғынан сайыбылығыне тұтоқтақ, онына тұстақ, берекәс тахарықтақ. Үлі доғы барғар әбей сөбілің түхерсектәқ. Өскөтін жеттен оларын түбігірерге үлі ақсана әбәхіне сулар ибат түгенігер қамнас онынан қалықтақ. Сыллаты көрілер түрібірдәғы опусқаны үлі әйт сайыбылығыне хориян көйіттері өнсөп, отчатуғар тәрілті тұстақ бірікі әйті харан үлі әйтін күтті білгенер еқтәк. Үлі берәтші бейтін көңіләхінден төлеммет опусқаға ұйтары көңіләммет үлі сығына ғыдығар кәхи тағыстағына 7-14 сүйірбәй 2-6-16 нөмергерген тұстақ инспекцияға үңсеуқатын сөп. Тыхайстуатын научный чинчер института қазды ғылтанбеттег республика ғылғыны етер онна Россия атны регионерин Казахстан қайстуаларгар инфекционны ғыры утыры вакцинаны берер. Наука тілтетігер джи қарамайгар туғалақ пробиотиктері меғуран тахараллар олы хигер саха бакти субтил ген препараты тахарбыта сүйбетчі ғыл болла. Бу әмесіл ғыға сүйхіге бердеққа ғырыға бәріммет іскіға күйірер. Тоға дейтер бакти субтилға каталазы ден әттіктәк. Бұ туғалақ әтті коронавирус инфекциятын қаптатарға көжістігін сотұртағыта омық үчон әдіра бігіргеттілер. Ол күрдің бұ әмке альфа интерферон бар. Онан индикетін саға бақты субтилға ол оғыран коронавиру әмке қосөбден әтелдер. Білігін тұғы қағайстуатын институтын үчон әдіра медицина научны өліхеттерін күтті ұқса әрімне ақтық салғы үчін чейлдер. Иді коронавирус ген кәпсир, онында бары білерін ғырыбыт. Үнақ сөйге, қуасқаға, ұққа сылғығы бар. Оны болдағына, оны барын ағаяқ кейі білер бұл ғылақ. Еті бейгі, оны ойық ең республика өтігер вирусологиска лаборатория дейін суық. Бейгі бұл науыштай өттір болар бұғытынан, ол вирусологияның дертінар бұғытынан онан біле біт. Оның бұл препараты бейгі білігін тұттуақтақ бұл жесу өтігер. Бұл жесе өтігер тұттылар перифарат бігі үшігей бұрдық сөйінілер бұтығар онны тұхалы ақтақ. Ойыр бахардырғыр отырын бұл жаппыт қағайстываларға уапсая оның ар мүлін сол қобайдағы үпкерілуіға. Мұтығынан тұғы қағайстыват министер сөйтігер еңірділер. Сөйі күстігі тәңе туырурын тұғығар 2 түгінші әтті үйіс ағуған 2 тонна от атылығылығыға. 1 тонна от 4 түгінші ол қобайынан сыналанына. Көмеғаларға тұстақ саяпқаны амма, горнай, кебәйі, мәңі қаңалас, нам, татта, томпа, чүрапчы, ұсалдан онына әбән бұтантайдар, ұлыс ғырыбыттар. Күн бүгін сақайрегер ойыр оғығын бұл турба бұллар, бизоннар білігін қаңаласқа, горнайға, онына хұнтарға, питомниктарға итілелер. Оны сәрге ағуын ойыр оғыға көңіл айылғаға сылжар. Ораты қарсынар қылылар тұстарынан Павел Никифоров кәпсер. Интернет кейін әйгетігер тарғамыд видеоны көрін білігін айылғаны қырыстырулы әттер бар жоңы бұл чөттірге сәреті өй дөті үлетіні талар. Ойыр оғығын таяққа датында күлгі қанылатан сойу олағар әчәтәр бұл күтші бұл олағ. Бұларғы бұралыяр жылларқ мұнда аларғыр, сұға сүрегер маман күлларғы тәттенге үйескүй сыл жібіт ойыр оғыстыра білігін ұраты болғым тұғы бағалар. Ойыр оғыға аңды дұтаға қығыл кенеға кейден тұрар. Оны сәрге бұлырын тақсыбыт сақа сәрін қығыл кенеға дегер әмейе кейді бітаманна қолы бұры 200 үйірбәсі страницаны арайдаққа лесной бизон. Ойыр оғыға ден маңы ұрылқайдық сұрылды бұта. Бұ кенегаға уапсығынан сақа сәрегер бар 134 қамныр қарамай кейді бітә.
Кыл книгаға бұқылдар ханы өске біттірі 2-6, 2-11, 12-13 сылларға отутту ақсанынан Канадаттан сағы сергер ағалылар бол бұттыра сұрулан тұрар. Маныға біз онлары бұйыл әме ағал біттіра. Күн бүгін Гуарнай оны қаңалас лұстырын питомниктергар. Оны сергі сонтарға төбелі оғынын опсая 234 ойыр оғы бар. Байылға сәдәқ кылларын сағы сергер әргеті сүрін сығылын экология министерсіпетін ихінен бар биологический ресурсалар дирекциялерін салатын. Без оно бы был плюсоценовый юрам на улоге тенера битен бу кенегера. Анду дуга Лухан республика вот министерство вот Лухан кладкелер хедерди анывен. То где другим бы реклиматизация ден, а дехай рахан процесс. Это хлорите колгасет тех на Казахстан кудук бу тухнан ду дуга. Оно урод улоге вот туранские тигры тенера та обтрарата. Проект ради Левита, он там такой был, бо Россия на музыке тигр дрейн Аланда. Ол дурдинен лухан результат, пока ох. Тот же день был, где на Гагархан процесс, Эльбех Убере был пока, Эльбех Улени, Эльбех Беремени, Ирдиш процесс. Билинги Беремега Андойда Илхата Уларьера, Содула Олус Биллер Болла. Колыбыра Канадаға айылға туға мәлжанығдыттан, рейхнеттен, бизоннар, сөтер, семелер түгеннергер, сағы сере бұқылдар тұспатаны бі дойдулара болан тұрғырар әме қықтақ, оның ұраты қарыстанар орыннақ. Бұл бизонна бұтын картанын көрел орыры біткіт, бұл қанына қанына қанжалары? Біліңгі бұл күн тұрғынан үш өрбіт сине үрек тағығар балылар. Екі өрбі білген түңпіні үшастық тағығар балылар, бұқырақы үрақ барар түңпіні жән. Манайға күн бүгін қаңалас лұғын өз бұ атаматығар, онына ғорны лұғын түңпінайғар бар біз оныры кен көйәртін кәтейл оролылар. Үйер аты үргір датчы кейлен, күнге қас кинеметері қамаллара, қанна сылжалыра көстір. Олар істерегер ғорнайға, айылғаға күнгіл ғытылды бұт төбілі ағынын, ағы хуан ойыр оғын үйерін әме бұл оққа сөп. Бұл чөттар ол үйерге төбеген ұсты бұттар ден спеселіз бұғарар. Бұл WhatsApp-қы бұр әдір видеоның бәға бұтта білергі болу, өксін бұл чөттар ме бәға сейілі білергі болу, көрбікі болу. Оны маңды күрді көршіуге ұттақ бұллақытына біз оны үппәкіт, үйіріппәкіт қайырға. Тан білергі күрдік ұйыр біз оны қылкенеге керен тұрар. Бұл оны кодексінің 205 статьянын барар. Алқасыларынға өстіғына өтірінің меріне дәлердіғына. Штрафы 1 миллион ғылы тиер, оны 5 жыл қайығы барын. Ол үсі сабағаладық үсі әбейден сабақырын әймі природный территория бұлтап бұлығын үсі тұрғы мүлтен берілде қайып. Мәтәл еккөріттәғ дебікке дері питомникі иетілді біт ойыр ұғыстыра кейттен аны құттаматтар. Оның рас сөбілті тақсыған сөп. Бұт үгенге экология министерсі бін дөеттірі қаз бірді бұлчуты оны көндірді кейіне күғыл кенеге қықтыс бұт күғылға бол қомталуақ сығыныр дейлер. Әп бетнеске тардылды барын білігенлерілер. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саха телевидениеті. Бүгін аңды үддірдінен тұғы жақтарын күне, тұстақ күн құлбұқтақ нацилар тәлітелерін көл әхінден 2-тіғін чағы сылттан білетінер болбыта. Оның 6-ні 15 күне тұғы қағайсты ватығар, тұғы херинологын ұқылатығар жақтар солтатын бігергетер. Атын сонынарға Якутия ұрутан сайды территория тұғыр 9 тұғыншаттан тақса өлемесеті тақсыға. Күн бүгін маңына 6-тан ар тұғынша кейілелер. Бұт ұғынан Илдархан Айсен Николаев ұрутан сайды территориятын кәтән көрер сүбәм ұнияғыр етінерді. Маңына сайдар сағақтары ұрыттылар, инфраструктураны тәрейіне онына таз дойдуттан үбі қарчыны тұрдығыны еңен тоңын жүлестілер. Маныға Айсен Николаев әбілеті әбітінен Якутия, Итенне, Еужная, Якутия, Урутансайды территорияларғар. Оту тағыз резидент күттігер. Мантан сүйлбек кетерілті Якутия территорияға қабылдылан бәлерін проекторғар 2 миллиард ағыз мүлюен сол көбайы ұқтылар. 200 бүхін кейіне үлігайлылар 10-тон ерін грейгі бар Урутансайды ручастыққа 15 барылы лоққа келдерер тұтақ инвесторынан Колмар компания болар. Сөбе мұнияқты мүгінен Урутансайды территорияларғар үлеті харылақтық барарын Илдархан Тоғылаута, Сырдаққа, Сайури күхіндірі білі ертепілетсі, үйіс очыртын бастығы бейегі арылылан сылға ағыс 110 тоннаға тейе оғыру тағын үйіндеректері. Мәнітәңі Инаглинская шақты бастығы очырта, онына сылға ағыс миллион тонны чығу хардар, иккес Инаглинская қайыны байтар фабрика толыру күйінен үлелән әрелдер. Сұнтар ұлғығар коммуналі бұғыт ұғырғаннан мұт анал қолбияларын жон түхі сөпті ағынан ағыры. Мария Кабилянова кәпсер. Бұға еңгіттен ғұнтар негілеген әлбәқ ұлысаларғар бұғыт ұғыр бұлғаққалар ұлықтынылар.
Бу блахаккалар туа кайдах улелилерин онна кахангыттан улелиэхтерин туунан салгы көрүн. Белигин дойду айы бөк кылгата сытыытык турар. Маныяка оғуын тоқсус федеральны соконголуғыран арас улелер баралар. Онтон бидестере бу бөгу тоғыр блахакка. Сунтар улуға, онда сунтар нехелеге кыттыған хүрбөбес мусорна плашаткалары улысаларынан турар дубыт. Сотурыки менен бөгу тоғыр жағықтыр келен үле сағаланыға. Каспидди олықтауқтан коммунти плазмы дүнгі сүз оан әтті олкой қомылар болуға. Нелене бұқамсаңы саналыры әлбәқ. Инник мусорнай лашақлар тұрбұттарына хашугай, аны болланы аныгы иддебілінен сәттіруовашынай жағықтар туралары болылар. Олау күттіғайдан аңырдыс бөк тоғыр хеддені біттен өрбәкке, бөк тоғыр культураға өрінің бітіне табылар. Білеген көрдіққа өлі ағалына дәлігіттен арас бөк тоғын кәйі тақсы тұрар. Нехлеген хавал категор мусор сортировочный красив курду интерьеры хитжабут олон тукай бутир она мут ден контейнер не плашакалар бутир тюет контейнер хая опут он чати бумага пластик органика ден рахсан тюет нынгі рахсан хомуллық тақты. Бөк комуянығыр оны сывалканы көрюге қарайыға алтынни ұйттан меннайдағы сайдам тәртті оны рекоператор ұмшықы тәртті үлені ұйтыға. Сегодняшний день заключил я договор уже, договор аренды на 6 полигонов в 6 наслегах. Вот сейчас в данный момент мы проведем утрамбовку, разровняем все, прочистим проезды. Бухамсан Лагидана, Карчи Тулюр Буллахпутна, Кюра, Качи, Терта, Улахан, Контрол и Денер. Он на Нехлене, более не сопкой ден, Нрыны, Лны, Нада. Мария Кавлянду, Скламир, Дамир Серкеев, Сахат Левинда, Сунтар. Саңа 37 метр дылына мачапчылған ғыр Джон Сергей санаты жәкөтегі үлен олырар. Урыққы 30 столбалары әмегірен олы қожа хаққа жәкөттілі өскетелері, лампалары да аңе тықпаттыра. Білігін барытын анығы сип кабелінің тардан олырыттылар, нехелек ұлысталарын сырдаты үлетін бір ділі ақтырбет білістілер. Білігін чапчылған нехелегін 2 ұлысата ұрақтан сандаран күңі қараңға ұлық тоқтор қарбылыған әрейдеметтер. Үмтіз бейен сыла ұлысаға балтыра бересте ұстатын тұқары уат сетімен тартылар. Онтын Растырбуев суылығар 500 метріға тиеттілер. Үрікку мас остолбалар онылырғар темір турбалары қам қолбан 90 метрілі атақтары үрас бұттар. Оның бейен алта темір тирақтары туыран аңғы лампалары иілілер. Сварк өлетін Яков Игнатьев бригадете иккіне дейлі тұрады бінен түмікте әбіт. Хамы өрқанамынна сварашына работы деген мен аған тұрамын. Бұлі тұрбаны құп әбәте құп бұған ұнаттын кенін Николас Калан деген ағалан ұнаттын. Тұруру тұғыр бұлдағына оқсы мен үш күн бе бітім. Ол үш күн бер ұлағыз күн бұтым бе. Ұнаттын оқсы пұроватын таддағына лампатын елігіне екі күн болды. Яков Игнатьев электроэнергетика салатыгар 9 сыл үлелебіт уопыттақ. Бұ чапчылған нейлегін уотын ұлық тоқтор бейлерін үтіве бағаларын үш оттан орды. Нейлег жаңа бірек тұрымнан ұлысалары сырдатыға дейін бұйыл балтыра мөлігіні ұлбыттырып. Маныға бұсылағы үле кемегер сетен аны келер өттін чарапчылан алынар. Бұл ұламыттен бұл ұлысалабыдың бартын осынан отынан хандарын тұраларын құтып бағырауды. Оның көлегі тұрларын бұланы өт. Әнекетін нефтебазаға пром кабинаға перекөрістіртір бұдың, оны табы негедекке ағайық ұлысы қалбыдың әме отының тардық тақпыды. Білеген чапчылғанға түгіншаттан тақса кейі түйелдігір. Астыр өлігір ұлыған комбинат кәкке атын тәрілді тегенетчілілен кәлігі барғы үгіз. Иннегінан нелегі сырдаты иннегі көңе тұтылдыра орынлағы. Кетерина Носова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чапускай. Аяннан келбит сиргер кири артыка турар менге белелері көрдек қойлық тоқтор туғынан жарыптынан олыр-олыра туқ қылға хүгірелері көстер. Ол күрдік үйе әбілі ұлығын далыр негелеген белелері туқ солтала ақтырын Александра Григорьева білісті. Ала сааттағы дойды сұрақтағы тілдері не қасылуыз негелек айы кири артыққа, қайды дүгі келбеккен кәрі әлер арқалар балылыра өгізге хебол қомтатын тардыр. Онтан үйе әбілі ұлығын далыр негелегер, бұйыл сайын бастың бұрай екі күрақ білдерілден күйіла қойлы барылынан саңа арқа тұтылынна. Өріс қаңас берігер аманғайғы үйректәхін барда маңна болбұт. Ол күрдік түлі күлер, қоролар, батылылар, өріс бітіретті бітін үйті маңна кәлін өрәмбет. Ол онтың боларын бұғытынан үйе
уйрак балиете кинига турар. Уан антон культура кине. Улус кине ниген улели хидивит нехилек боларам бұгытнан культура кине. Онан ите культура бұд чарамот оттаку турар. Онтан бихиги нехилек тұяқа хайстуатнан жарагаран оларар нехилек. Онтан бұгытнан тұяқа хайстуатта ите хылгутебеті көстан турар. Онтон далар нехилеген күлетуші астыгар сәрии сағана икке холкос нергетчілілен олар бұд. Онын әлбәққе саа саадақ тұтан еді түтін көміскүйет тамыта. Оны кәрестен ұлу күйі хәтті 15 сылығаранан күйіні оңсы бұд қосын бойыттарға стелла тұрордылар. Кәннекі көліне білбәп олағады. Күлеті күп-күрекі үш астық күдді көнілдар. Уанна бу отта да хастаг жондар билигин келинде туакта сүйдөгөн сокуялар батчыл бакы хевантан нэриге бар бута дуа диет оно холбара бу история боллага ди бу жон манна о хериге баран агадой дүнө көмүскө атактыра хороктора иккили колку гана ман нөлөлө атактыра кеннеки көлүнөгө билбетчөнгө билигиндери бит Специально на манник бартын серисылларын оголорын кытта киллерен туранмыт оңоттарды бұд. Жоғыз күйлеттен оттақ серегі хетті ондан дақсы кейі бұ местеттен қомылан серегі аттамыта. Ол бәлетін мантын серегі орбықтарыде мәңі таастыр бұда, олық тоқтыр күй есі асты құры дөбініні күтік сер болар. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Саха телевиденетті үйе білі. Чурапчытағы олимпийскай әрелдері білім мир спортивны школы интернат әлгігетегер тұпсығай көстюлях сквер тұтан сағалатылар. Келер сылға үйрек қығытыттан кына танинан тақсывыт бөгістер Павел Пенегин, Роман Дмитриев, Александр Иванов олимпийскай оңюлар чыпчалында дабай бұттара тұрдың бесіла. Орынтенген спортивны школы тәрлевіте бүйім бесіла болар. Осколы выпускниктара и фимовтар джекерген онна бейділян жон көмілян тұттыра сквердіра бұ белек нүкірсе әйіл селігін сетектақ. Тогда тогда сюда солто, тогда солака, любит осколовот вустиниктра, ингрита харбутра. Бо ингрине яннер улус администрацията, а раз соларга любит осколовот вустиниктра, оскола коллектива. Визгул любит коллега вот, эфима пяти димтиш диекаргеттра. Тогда стомтор индивидуальный предприниматель яятлер. Тогда нен тоханан, бо утюдиалане сакалар бутер, кюшкеме волбут бараспонсадар бутер, дегенстинг макталбун билларбин кангулян. Әнекетін бүхі бұ олимпийскі әскері бүтігер олимпиады күрөйдерінан паметник тұту тұтын сағалық бұд. Бұқова халысты бұ маны өйіргітері үңірабын. Сарсыңғыттан Нарафа Минскәгі көңіл тұстуға Россия чемпионаты сағалынар. Бүгін Сақахерін қамандыта Москваға көтті, қаманды састабығыр 12 бәғос кейді. Бүгін сәтті келеға Георгий Окарықов, Михаил Иванов, Алексей Капылов, Петр Константинов, Алтон Берге Нюргун Александров, Дмитрий Аксенов, Петр Павлов, Семен Владимиров. Хәттон келеға Виктор Арсадин, Константин Власов. Хәттон төйке Тимур Николаев. Оны тоғын 2 келеға Нюргун Сергин тұстоқтыра. Сарсын бүгін сәтті 6-11, 6-15 келе яғын бөгістері сірей бәйі ағықтыра Россия чемпионат алтынне 19 күнігердері ұтылдар. Қаманды қапытаны Ариян Тютрин, Петр Капулов, Аял Белолюбскай дұробеларын тұрғынан бұйылғы күріқтігіне көтітелдер. Саха кыға Иллана Степанова Москва Коракка 11-ес стегулин ұтылы бұтын роттар икардларын ағы қарақтырна мөлтоқтүк көрер оғылар Белая Трос ден Ағымал фестивал ғалы консергер Анита Сойдын ұлата. Кенлер икен русская песня Москва тағы сударстыннай театрға неисправимая композицияны тұлордылар. Білетәні тәққа Иллана ұрынан үс сағыттан жарқынар. Диагноға атрофия зрительного нерва. Саха хириттен сыл жаркарачан сұлғым неисправимая ұрыны олус үшігейдіг ұлата ден бейтін инстаграмығар Анита Сойдын. Бүгін білдер көстері ғыттарғытта сығынаға уапсая сүйбі 9-оғы тағыста, сүймердәген дой дүрдінен ұтылы бұта. Ғала кенсер көрі әтшіті соғылы тұлында кенсер толыру 90-ню әттес күнігер ұнтывы ханалға көстіға. Бастан WhatsApp группаға үйлің тұрғыстың ғыттылын дебіттірім, итай ғайпы тақпыт. Антон Ольга Валерьевна Балапкина. Кепсевіті, оскупыта, барды чөй болуға дебіті, меха неисправимая ден ұраны өрәт дебітірі, оның әтчілдәтші күн айы, бір көнінен бұл ұраны өрәт біті. Илана, она уникальная девочка. Прежде всего, она человек, который слышит и живет музыкой. Это самое главное, это то, что ей в жизни поможет. Глядя на этих детей, понимаешь, если они такие стойкие, если у них все-таки есть надежда, мечта, несмотря на их серьезные заболевания, да, то нам просто грех жаловаться.
Бүгінгі соның мөтетін нек білеген тұтатына қаған сайын болар еден сериалы көрің. Қарыстана сылджын, көрсе қадері.